ni di batana sumburung sen saluhu naroha imana mangaramuti hati-hati dak pikiramna di bagasan Kristus Yesus Tuhan tai. Amin. Oras madihita saluhuna hatani di bata dihita nagabe barita nauli imana tersurat di buku Panurirang Daniel bidu pitu ayat sia 1 ayat 10 opat songonoma hatani di bata sai hupano no tido baima di bajongjong akkaha bangsa jala hudu tu si ibana naso suda arena ia pakaian nasa sak dosongon itak jala di uluna songon hapas nabi nusur ia habangsa songon jilam-jilam ni api jala akkarudana songon api namar nala-nala ruardo sada sungai api jala mabar sen adopanna meribu-ribu akan namar sobatu ibana jala marloksa-loksa tidang dijolo mangar haladui dungi terpasang maluluan jala terbuka akabuku jadi saya upano noti magumudang alani suarani akka hutana jukat akkana hinatahun ditaduki saya hubereng paima terbunuh binatangi jala pidong pamatangna jala dipasahat asa purun tu api jala terrapas suhu pareta siat binatang akkana tinggali ainunga dibultiki doh jumni ajal nasidan dengan hida musema di bagasan akka panguka pemborngin gabi idama rosa halak merhiti-hiti obud di langit songon anak ni jolma jala saat ibana tu ibana naso sudah arena jala terbuan ibana tu jolonan jala di basa-basa hamma tu ibana pamaret tahun do hamuliau do harajau jala saluhu bangso hom do kapak kuling meragam-ragam marsobat ibana rodi salililing na do pamaretona nasotu pamusa sien ibana harajon nape nasotu pape saddo ido sahada sog topi ni turpukon wasoni di bata rodi saliling mililing na dia makadonga saha porsiaon Hiado didok amatta Mahatma Gandhi. Jika mata ganti mata, maka seluruh dunia akan menjadi buta. Jika mata ganti mata, maka seluruh dunia akan menjadi buta. Lapatanna didok amatta Mahatma Gandhi. Apabila kekejaman dan kekerasan terus-menerus dibalas dengan kekejaman dan dendam, pada akhirnya tidak akan ada yang tersisa. Pada akhirnya tidak akan ada generasi dan kerajaan. Jadi Daniel bidupituon Taidado menceritakan tentang mimpi manang sada penglihatan ni Panurirang Daniel. Taringok sada namasa tu namasa gimana saya taguari taringok tu dimensi sejarah yang masa yang lalu sekarang dan akan yang datang 4 binatang yang menakutkan yang dilihat dalam mimpinya 4 kerajaan yang secara bergantian menguasai orang Yahudi imana saya taguari Babil Persia Yunani dohot Roma sian opa harajau ni na paling kejam sudi nasida mangai ido ben natakas di bagasat turpukon sada panurirang na pinatahon ni Panurirang Daniel ia Panurirang Daniel manguludo di zaman ni pemerintahan Raja Nebukadnezar manang raja ni bangsa Babel ia Panurirang Daniel ima makatahun doh pabuahun na disuruh di bata ima timana
marbinoto alatan manang bui marnida penglihatan bui marnida nang dinipi aliw nang gabi tapa sa marnipi ahoran na nang asa marnida namasa daksongon ni doon ni turpugon molope dipake nivi dohot marbinoto alatan manang pangukapon manang penglihatan alain na manaringo titaringo tu si imaholan si Daniel sendiri do nabuhi mangalapati ido na taida ditupugon nakainganin naginwaran neng binatang na opati dohot anak ni Jolma. Ia binatang na opati nung ataron nakaingani ima na menakutkan na magkabiari Babel Persia Yunani do rumanakaingani. Ido nanigwaran na alay anak ni Jolma tuduk mato anak ni Jolma ima Jesus Kristus. Hobar tu sido dia makado nga saha Persiaon di ujung na terlumobi ma di ujung tahun perhuriaon di tikion di ujung na di batado na sa huwaso akabangso na adong di portibion alay songon na idok niya mata mahagandido bukan dengan kekerasan, bukan dengan brutal, bukan dengan kekejaman, bukan dengan peperangan secara fisik alay berengot ta ima di dok jala di ida si Daniel ima anak ni Jolmai naro mangalehon dia mesada pamaretaon hamuliaon ia harajaon ni anak ni Jolmai ima namanggonggomi naginwaran na Jesus Kristus di sido taida dia makadoka saha Persiaon los ido nang topik ni minggu tahun waso ni dibata rudi saliling nililing mertudu-tudu doon pabuahon di tikina ima na uhumon na jala mertudu-tudu dui ima pabuahon anak ni Jolmai nagabi idok di bagasan turpu tahun iba nama ngarajay alani dia wakadong saha Persiam ale adorang sosaha tu harajaon na saling-giling ni masa do kahamaulon jala song nanedupan ni si Daniel alani molo masa si taono do akagubaran na kengane ni hindi hita na kengani buhama hita mangaradi diri laho mamulus si taono ni di gobar hodde ibadah kengani songon haji na alay iko berengot tado halak na manahan rodujung na do na paluon manahad do ima sada kekuatan dihita na manahan sa tujung na namarsiho na sumubawa na totong ima maniyo Jesus Kristus jala berengot tado idok manaili do pakparuhuban ni Jahuba namarlapatat doi ikko berengot tado sada tudu-tudu na diko barhun si Daniel lison ima paruhumani dang adong nasun minoto ni debatang alani dia makadong saha Persiaon turpukon nai patorakot taringot tu harajaon ni Tuhan Yesus do ima harajaon na niluon ni Tuhan Yesus sendiri sebagai raja naguk hamuliaon burjuk jalalabok jaladang adong merhite ima kekerasan dan merhite tangan besi manang otoriter dan merhite pertumpahan darah dan merhite pembalasan alai narodo Tuhan Yesus ima selama raja nataida nakengani na untuk jalan na burjuk didok musi daking binatang na didok na di na opati na disibulu songon penguasa na mabuan ima penderitaan hamusuon gabi harajaon na masaipet pola do digawari na barlapatan doi di harajaon na ima di ujung na pola do didok harajaon ni makupudo bainon na
alani dangadong nahot jala arak ni Jolmeido na ro songon sadaraja nagugu peluon baksona ibana bena naharuar sian Babel moro di padanne baru ridok mai Tuhan Yesus nagabi songon peluau kita ibana do na bui na manotong harajaun na manotong di saliling nililing alani dia bakadongan patubu pakiri mendo hamenau hadami do harajaun ni Tuhan tai las disido dari berkota pamare taon doho hamuliau ni Mesias dopa salu bangso hum doho sudi nadi portibion di ayat 10 tuli di guari haroro di arat ni Jolmei ninna depani namar lapatan dui nunga di kobar panurang Daniel taringo tu padohanon ditikina na Roma hamuliaun dohot harajaun ni di bata pamareta do hamuliaun naguk dame di sudi portibion anak ni Jolmei ima songon Mesias na dikuari merkiti obun di songo tulusan di bangso di bata na Roma anak ni Jolmei rapun bangso na tu adopan ni amai obun di pada naruwi marhatari daw di hamuliaw ni bata budi taide di liba Musa bin tuntula dupono do di pisalman ono pulalu ayat 5 dan ngadong paling naasin di pada naruwi na di gobar hoson anak ni Jolmei alani molo taide di bagasat turpu tahun di taringo timah ima di minggu ujung tahun parhurianon paingotok kita asa manotong mga sahon Tuhan Yesus Kristus dinasa ngurutta dang nagabi mga sahog gugu do pikiran do hapuraw kita unang mata tiru songo Babel na mga sahog kaguon na mga sahog dewana na mga sahon parbinotuan jala di minggu ujung tahun parhurianon di pardingotan niya kanamon dingon mamuntumuri nang nahola namar ningo namodik kita dison alay menyadarkan kita colma adong do ujung ni portibion alay dang adong si hagijak kunutta di pengok do hita asa totong iban hola di bagasan dame ham liaw ni di bata holo di pengok do hita ima na totong ingotota dang adong colma namanotong di portibion di pengok do hita ima songon nanido na asa totong hita romaro soba jala dido sudido portibion songon naginorana tuduk tutot ni anak nasa sadeng alani hita kana porsia ikon mami aku pakir mota di harajau ni di patah alani dungo jala totong mahita marningot di bagasan di bata tayo mahatana natotong malet hita hanguluan namanotong rodi saliling nililing na ido tahapur syai satu tikyon nama so do harajone jala di bagasan harajone di bata hot roi rodi saliling nililing na amen moliate madiho ali Tuhan di bata nape untuk kami marhite hatam nabadie natotong asa dungo kami di bagasan ngulu namion amen.